الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял жамагӀат, хириял диналъул вацал, иншааллагь, жакъасеб нилъер вагӀза нилъеца баян гьабун рехсезе буго. Цебесеб иргалда дица нужедаги ракӀ-ракӀалъго баркулеб, нилъеде тӀаде щолеб бугеб, ай кӀиго къо хутӀун, жакъаги малъун, хирияв нилъер авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндилъ гьавураблъун бугеб моцӀ, ай РабигӀул-аввал моцӀ, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее баракатгун, нилъее рахӀматгун, нилъер хвараздаса гӀазаб босизе сабаблъун бачӀунеб батаги ва гьединго нилъги нилъер мунагьаздаса рацӀцӀалъун, гьел рацӀцӀалъиялъе гӀамал гьабизе тавфикъ кьолеб моцӀлъунги БетӀергьан Аллагьас гьеб гьабеги. Гьанже, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда РабигӀул-аввал моцӀ абун букӀуна нилъеда жаниб машгьурлъараблъун бугеб гьеб моцӀ, нилъеда жиб тӀадеги щолеб бугеб. Цо-цоязе гьеб РабигӀул-аввал моцӀ хӀакъикъаталда жиб ноябрь, декабрь гӀадинги букӀунеб батила, амма нилъ гьелдаса церего кантӀизе нилъее заман щун букӀинги нилъеда киназего лъазе ккола ва гьединго бичӀчӀизеги ккола. Нилъ цингиги жиндилъ жанир ругеллъун бугеб моцӀ, гьанже сафар моцӀ кколеблъи, сафар моцӀалдаса хадуб жиб РабигӀул-аввал моцӀ нилъеда жиб тӀаде бачӀине бугеб. Гьеб РабигӀул-аввал моцӀ ккола, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъер бусурбабазул тарих абун нилъеца абунаниги, хӀакъикъаталда бищун кӀудияб дуниялда лъугьа-бахъин ккараблъун бугеб моцӀ, щайгурелъул жиндилъ жаниб нилъер авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавураб моцӀ букӀиналъ. Гьеб хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, нилъер авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев гьави дуниялалдаго бугебщинаб махлукъаталъе хӀакъикъаталда гьеб рохеллъун букӀанила. Ва гьединго нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накълулъе, ай дуниялалъул рокъосан ахираталъул рокъов ин, дуниялалда бугебщинаб, хӀатта рухӀ чӀагояб букӀа, жамадатал рухӀ гьечӀебщинаб жо букӀа, гьезие гьеб къварилъи, пашманлъилъун букӀанила жакъа нилъееги жиб букӀунеб. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъеца хал гьабураб заманалъ, ислам бачӀиналда цебеккун, ай нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавилалда цевеги ва гьединго нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавун хадубги, гьеб нилъеца ай вагӀзаялъул авалалда абухъе, хӀакъикъаталда гьев нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀана ва гьединго жакъа къоялда жанивги вуго нилъее киназего рахӀматлъун, хӀатта цереккун арал умматазегицин. Щайгурелъул нилъеда лъала тарихалда жаниб, нилъер авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жеги вижиналде цевего Адам гӀалайгьиссаламас нилъер аварагасдалъун тавассул гьаби. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив гьавун хадубги аварагасдалъун тавассул гьаби, жакъаги нилъеца жив авараг нилъедаги жив вихьичӀонаниги, аварагасул хӀадисал руго нилъеца жиб цӀалулеб, жакъа хӀакъикъаталда нилъеца гьел хӀадисазухъе гӀенеккиги букӀине ккола нилъер, нилъер авараг нилъеда цеве ай кӀалъалев вугеб хӀисабалда гьеб хӀадисалъул магӀнаги бичӀчӀун. Хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда гьев нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жакъа къоялъги жиндалъун тавассул гьабулеб ккола, ай гьев МухӀаммад аварагасул хӀурматалъе гӀоло дуца нижеца бараб как къабул гьабиха, Аллагь, ккураб кӀал къабул гьабиха, Аллагьилан абун, гьединаб къагӀидалъ нилъеца аварагасдалъун тавассул жиб гьабулеб. Ва гьединго хун хадургиха хӀакъикъаталда нилъ, метер къиямасеб къоялъ бищун нилъее хӀажатаб заманалъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир умматалъе шафагӀат гьабуледасанги вукӀин вугин абула жиб тӀахьазда жаниб, хӀадисазда жаниб. Гьецинги, хириял диналъул вацал, гьебги хӀакъикъаталда нилъее ккола кӀудияблъун бугеб рохел. Гьединго, хириял диналъул вацал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив дуниялалъул рокъов жив гьавураб заманалда нилъеда лъала тарихалда жаниб, гъоб гӀарабазда, ай гӀарабал рукӀана жагьилияталда, ай жагьилият абураб жоялъул магӀна жодойго бокьа-бокьараб гьабулел, цин жодода берцин бихьараб гьабулел, гьединаб къагӀидаялъ, ай исламалде рачӀун хадур, ай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун витӀун хадув, ай нилъер умматалде, гьеб кьалбалъанго хисаринан абизе бегьула, гьез гьабулеб букӀарабщинаб, жагьилияталда букӀарабщинаб жоги хисизабун, Аллагь цо гьавиялде, тавхӀидалда жиб бетӀер, ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол ахӀарал. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гъоб тарихалда жаниб, Сирату Набавиялда жаниб букӀуна, хъван гъоб КагӀбаялда сверун рукӀанила гӀемерал хъанчал, гӀага-шагарго 370 хъанч букӀанила КагӀбаялда сверун, гъол къурайшияца жодое ай лагълъи гьабулел. ХӀакъикъаталда гьел ганчӀал абулеб буго, гъоб бакӀалда хъвалеб буго, гъоб КагӀбаялда жаниб зина гьабурав чи БетӀергьан Аллагьас гамачӀлъун сверизавулила. Гьелцинги гъоб жагьилият жодода лъангутӀиялъ, гъоцинги ганчӀида сверизавураб мехалъ гъолъие лагълъи гьабизе лъугьанила гъол къурайшиялин абун. Ва гьеб гуребги, чамарсакалъул гъутӀби гьел чӀезарун, гьезие лагълъи гьабулеллъун рукӀанила. ХӀакъикъаталдаги жал сафаралъе доре-анир унеб мехалъ гьел хъанчазда аскӀорги рачӀун, гьел къурайшияца гьезда кверал рахъулаанила жодое сафар, ай нух битӀиялъул нияталдилан абун, гьединаб къагӀидалъ гьезда кверги бахъун унаанила, рачӀараб мехалъги жал гьел хъанчазда кверал рахъизе унаанила. Гьединаб цингиги жодода лъангутӀиялъ, лъавукълъиялъ гӀемераб жо гьабулеллъун рукӀанила гьел къурайшиял, ай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун витӀиналда цеве. Гьединго гьел сафаралъе унеб мехалъила гьел къурайшияца цадахъ гъол чамарсакил гъутӀбузул гӀаркьелал росулаанила, ай жодор сафар, нух битӀиялъул нияталдилан абун, жалго цинги ракъараб мехалъ, жодоца лагълъи гьабулел рукӀарал гьел чамарсакил гъутӀбузул гӀаркьелал, цинги гьелдасан чамарсаки гьез кваналаанила. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьел хъанчазе, гьел къурайшияца жодоца хӀайванал, гӀиялъе жал, варанаби гьелги хъолаанила гьезде цереги рачун, гьесиеги гьел хъун рехулаанила гьел хъанчазе жодоца цинги хъолеб буго гьабиланги абун. Гьединго, хириял диналъул вацал, ислам бачӀиналде цере гъол гьарураллъун ругел ясал чӀаго ракьулъ лъолеб гӀадат букӀанила гӀарабазда жанибилан абун, гьебги цо фуланав чияс жиндир гъоб рагъ цоцазда гьоркьоб гъоб ккараб заманалъ рагъги ккун, хӀакъикъаталда гъозул гъол ясал цинги руччаби асирлъуде ккараб мехалъ гъозие ихтияр кьун букӀанила нахъ руссине яги цинги гъура чӀезилан абун. РабигӀ абулеб тухумалъул цо кӀудияв, цинги ай гъозул цевехъан, гъосул яс асирлъуде ккараб заманалъ, гъой цинги нахъ юссинчӀого гъоя асирлъудего чӀолила. Гъосул цинги кутакалда ццин бахъунила, ццин бахъараб мехалъ гъос абулила, жиндие цоги яс тӀаде гьаюнани, жинца гьей чӀаго ракьулъ лъезегилан абун. Абулеб буго тӀахьазда жаниб гъов чиясе, РабигӀ абулеб тухумалъул бищун кӀудияв гъозул, мисалалъ босун, ханин абулеблъун вугев чиясе гьаюнила гӀага-шага, ай 10-ялдаса 10-ккун яс, киналго гъос гъол чӀаго ракьулъги лъугьанила, ай лъунила. Гьецинги гьесул гьеб берцин бихьун, ай гьесда нахърилълъун, гӀарабацги цингиги ай гъоб тухумалъ гуребги, гъол гӀарабацги гъодинан гьабизе лъугьанила чӀаго ясал ракьулъ лъолел. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив авараглъун витӀун хадуб, гьеб кинабниги цингиги гьез гьабулеб букӀарабщинаб жо аварагас гьабизеги толаро. Гьединго, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив берзул канцӀалъун дуниялалдеги ахираталдеги, хасго нилъ жинда бищун хӀажатаб заманалъ метер къиямасеб къоялъ нилъее шафагӀат гьабулездасан вукӀин вугила. Гьеб шафагӀат гьабиги хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, жакъа лъие букӀунеб, гьеб букӀуна аварагасул амруялде нахърилълъарал, ай БетӀергьан Аллагьасул амруялде нахърилълъун, Аллагьас хӀарам гьабурабщинаб жоялдаса рикӀкӀалъаралъун вугев чияс. Жакъа хӀакъикъаталда нилъ аварагасе мутӀигӀлъизеги щай кколел ва гьединго авараг нилъее вокьизеги щай кколевилан абунани, щайгурелъул нилъеда аварагас баян гьабуна, нилъеда аварагас бичӀчӀинабуна битӀараб хӀакъаб нух щиб, мекъаб-тӀекъаб нух щибилан абун. Гьецинги аварагас нилъеда малъараб жо нилъеца гьабиялдалъун нилъее алжан букӀуна, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабугин абурабщинаб жо гьабунгутӀи, гьеб жужахӀалдаса цӀунилъунги букӀуна. Амма гьелъул гӀаксалда, аварагасдаги нахъ рилълъинчӀого, хӀарамабщинаб жоги нилъеца гьабулеб бугонани, гьеб ккола, хириял диналъул вацал, нилъ жужахӀалде рачунеб гӀамалалдасан гӀамал. Гьецинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда жакъа нилъеца халабиха нилъерго гӀамалазулги, нилъерго агьлу-хъизаби, лъималазулги ва гьединго нилъеца гьабулеблъун бугеб гӀибадаталъулги. Жакъа нилъ ругищха, хириял диналъул вацал, нилъеда аварагас малъухъе нилъ хьвадулел? Аварагас нилъеда гьабугин абурабщинаб жо нилъ цингиги гьабулел яги гьабуларел, хӀасил нилъеца нилъерго нафсалъул, нилъерго гӀамалазул метер къиямасеб къо нилъеда лъала щивав чиясда цебе букӀин, гьеб къиямасеб къоялъ нилъеда лъала мизан, ай цӀалираби рукӀинги, нилъер лъикӀаб гьабураблъун бугеб гӀамалги хъвалеб ва гьединго квешаб нилъеца гьабураблъун бугеб гӀамалги хъвалеб. Жакъа дуниялалъул рокъоб абула, тӀахьазда жаниб хъван букӀуна, нужеца нужерго нафсазул анализ гьабейилан абун, ай гӀамалазул анализ гьабейила дуниялалъул рокъобго, гьединго нужеца гьел цӀадирабаздаги лъейила. Нужее гьеб дуниялалъул рокъоб цӀадирабазда лъей бигьай бугила, метер къиямасеб къоялъ ругел цӀадирабазда лъелалда цебеккун. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда, гьединаб къагӀидаги жакъа нилъеда, ай гьеб гӀамалалда тӀадчӀей нилъерги рукӀине ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, махлукъаталъулго, ай БетӀергьан Аллагьас дуниялда бижанщинаб жоялъул хирияв нилъер авараг вуго. Гьединго нилъеда лъала умматал рукӀараблъиги, умматалда витӀарав хасав, мисалалъе, авараг вукӀинги, гьел цингиги, хӀакъикъаталда гьел умматазда гьоркьоб бищун хирияб умматлъунги нилъ гьабуна ва гьединго хатамун набийин нилъер авараглъунги гьавуна, ай, жиндаса хадув авараг гьечӀо, бищун ахирисев авараглъун нилъер аварагги вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъ, хириял диналъул вацал, дуниялалда цониги минут, секунда букӀунарила нилъер авараг веццичӀев. Жакъа нилъеца кигӀанха нилъер авараг веццулев вугев, кигӀан нилъеца, чан салават нилъеца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀулеб бугеб. Жакъа букӀуна дагӀба, ай, мисалалъе босун, цо чиясда гьикъанани, дуе авараг вокьулищ? ХӀакъикъаталда цо чиясда квешцин букӀуна, гьеб щиб мун кьураб суалила дурилан абун. ВокьичӀгойищ вукӀун нилъее авараг? Нилъехъе витӀарав авараг, метер къиямасеб къоялъ нилъее шафагӀат гьабизеги авараг, гьев вокьичӀо киндал рес букӀунебилан абун, хӀакъикъаталда кьураблъун бугеб суал квеш букӀуна чанго чиясда. Амма, хириял диналъул вацал, гъобго суалалда хадуб гъосда гьикъанани, дуе авараг вокьулев ватанани, бицеха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀумруялдаса дуда лъалеб жо. ХӀакъикъаталда щибниги лъалеб батуларо. Амма, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеда балъгояб жо гуро, мисалалъе босун, нилъеда кинабго бичӀчӀунеб, мисал бачун тела, нилъее цо яс йокьанани, амма вокьарав цинги гӀолохъанав чиясда гъо ясалъул кинабниги жо лъала, гъолъул тухум, цӀибил кинабниги, хӀакъикъаталда гъолъ ретӀулеб ретӀелги, гъой цингиги, гъолъ кваналеб квенги кинабго жо гъосда лъала. Амма жакъа, хириял диналъул вацал, нилъер аварагасул гӀумруялъул, ай, нилъее гъодин рокьи ругин абун, нилъеца кӀалалъги абун, амма аварагасул гӀумруялъул щибниги жо бицине лъалареллъун ругел чагӀи, нилъее кин нилъер авараг вокьулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? Гьелъул пикру гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Жакъа нилъеца, ай, цереккун арал нилъер вагӀзабазда, рузманалда бицун букӀана. Гьаб ислам биччаралдасан ин буго нилъер, ай, рагьунха гьадин машидада рачӀине Аллагьас нилъее рес кьун, доб цингиги нилъеда зулму хӀал гьабулеб заманги тӀаса ун, 90-абилеб соналдаса хадуб ккунго, БетӀергьан Аллагьас нилъее гьале 27-гӀанасеб сон ин буго, гьарзаго нилъее ислам биччан таралдаса. Жакъа нилъеца нилъер аварагасул, ратани нилъеда гьоркьор гьел лъазабуралги, аварагасул гӀумруялдасанха, ай сирату набави, аварагасул сиралдасан. Амма, хириял диналъул вацал, 95 процент буго нилъеда гьоркьоб, жеги нилъеда аварагасул лъимал лъалел ратулел гьечӀо, аварагасул хъизаби, аварагасул цинги гӀумруялдасан цо дагьаб жогӀаги бицине, аварагасул букӀараб тӀабигӀаталъул лъалебги батулеб гьечӀо, ай, авараг кинаб тӀабигӀаталъул вукӀарав. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀаталъул бицилан абураб мехалъ, ай, Къуръан ХӀакъикъаталда, Къуръаналда рехсей нилъер аварагасул бугелъул, гьеб Къуръаналъулго гӀадинаб тӀабигӀат букӀана нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго алжаналъул бицин абураб мехалъги нилъеда лъала, нилъер вагӀза-насихӀаталда жаниб букӀана, алжаналъул сипат гьабеян абураб мехалъ жакъа нилъеда цониги чиясда кӀоларо алжаналъул сипат гьабизе. Щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас алжаналда жаниб бугила цониги чиясул бералдеги жеги бихьичӀеб, цониги чиясул гӀиналдеги жиб рагӀичӀебщинаб жо. Жакъа нилъеда лъалаха хӀакъикъаталда дуниялалъул рокъоб бихьизе жакъа щиб хутӀараб бугилан абун, гьедагӀангиха нилъеда кинабниги жо бихьанин абизе бегьула. Амма жеги, хириял диналъул вацал, гьеб нилъеда дуниялда бихьарабщинаб жоялъул БетӀергьан Аллагьасул 100 рахӀматги гьабун, 100 рахӀматалъул цо рахӀмат бугила дуниялда рещтӀараб. Жегиго 99 рахӀмат метер къиямасеб къоялъ Аллагьас кьезе бугила алжаналда жаниб. Гьецинги гьеб алжан ккола, хириял диналъул вацал, гьединаб нилъеда хӀакъикъаталда жиндие сипат гьабизе кӀолареблъун бугеб БетӀергьан Аллагьас гьеб алжаналъул агьлуялъе цинги жиб хӀадураралъун бугеб рукъ. Гьецинги гьеб алжаналъул сипат гьабилан аб мехалъ, гьеб бакӀалда жаниб авараг вукӀин гӀоларищилан абун, гьединанги абулел, цинги тӀахьазда жаниб жо хъван батулеб ккола, хириял диналъул вацал. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьаб РабигӀул-аввал моцӀ жиб тӀаде щвараб мехалъ, жакъа нилъер рукъалда жаниб хиса-баси букӀине ккола. Ай хиса-баси нилъер абураб мехалъ, лъикӀаб рахъалдехун. Мисалалъе босун, гьаб тӀубараб соналъго нилъер аварагасул гӀумруялъул нилъеца лъазабулеб букӀун батичӀониги, жакъа гӀемерал тӀахьал руго. Нилъеда бичӀчӀунеб, бокьараб мацӀалдин абунаниги, исламский тукабазда жаниб, гьелъул ай аварагасул гӀумруялъул къокъаб къагӀидалъ бокьани, къокъаб баян жиндие гӀатӀилъизе бокьанани, гьединаб къагӀидалъги босани бас гьеб бакӀалдасан тӀехьги, цинги жиндирго агьлу, хъизаби, лъималазе щибаб къоялъ хӀатта цо-цо мухъ цӀалул бугонаниги, гьединго хъизан-лъималазда абун нужеца цо аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассалам салават битӀизе тӀад босе. Хасго гьаб моцӀалъ, хириял диналъул вацал, гьединго ай цо дица абунаниги, цоялда цинги кьабун 10-гоги гьединаб къагӀидалъ нилъеца абулеб бугонани, гьеб гӀаги букӀине бегьула, хириял диналъул вацал, метер къиямасеб къоялъ нилъее авараг вокьиялъул сабабадасан сабаб. Гьединго Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». صدق الله العظيم. ХӀакълъунго мун халкъалъухъе витӀичӀо гьезие рахӀматлъун гуронани. Жакъа нилъеца бокьараб хӀал аварагасул гӀумруялъул босананиги, хӀатта гъазаваталда жанибгицин аварагас цониги чиясда зулму гьабичӀо, цониги чиясда кьабичӀо, цониги чи басра, хӀакъир гӀодовгӀан гьавичӀо. Гьецинги хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, нилъее авараг ккола мисаллъун, щайгурелъул гьеб Къуръаналда жаниб жеги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». صدق الله العظيم. ХӀакълъунго нужее аварагасулъ, ай МухӀаммадилъ букӀанила берцинаб лъикӀаб тӀабигӀат, жив ахир къиямасеб къоялда жиндир хьул бугев, ай жив БетӀергьан Аллагьасда божулевлъун вугев чияс. Гьецинги, хириял диналъул вацал, нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакъикъаталда нилъеца вагӀзаялъул авалалда абуни, нилъее авараг щай вокьизе кколев? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул гӀумруялдасан, цингиги аварагасе мутӀигӀлъун гӀумруялдасан лъазабун щай нилъ гьединал рукӀине кколеб? Цингиги гьеб хӀакъикъаталдаги, хириял диналъул вацал, аварагас нилъеда малъараб жоялда нахъеги рилълъун ва гьединго гьукъараб шаргӀалда данде кколареб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизелъун рукӀине, гьединан рукӀине, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Жакъа хӀакъикъаталда нилъеца цо вагӀза-насихӀаталда кигӀан хехго бицананиги, лъугьине ресги букӀунаро нилъер аварагасул гӀумруялъул бицун, гьецинги цо дагьабго жо бицана нилъее баракаталъе, иншааллагь, гьаб моцӀго, хириял диналъул вацал, щибаб рузман нилъер рукӀине руго аварагасул гӀумруялъул, цинги авараг вокьиялъул, авараг асхӀабзабазе, радияллагьу тагӀала гӀангьум, вокьулев вукӀараб хӀакъалъулъ, цингиги гьезул гӀумруялъул бицине буго, иншааллагь. Гьединго, хириял диналъул вацал, мавлидал нилъер щибаб соналъ лъикӀаб гӀадат-тӀабигӀат бугеб гӀадинан, щибаб боголил какалда хадуб 5-10 минуталъ нилъеца вагӀзаги гьабун, цинги гьелдаса хадуб цо 5 минуталъ байтал ахӀулеб лъун бугеб, цинги яги цӀалулеб, яги бицунеб, гьединаб къагӀида букӀине буго, хириял диналъул вацал. Гьелцинги Аллагьас киназего тавфикъ кьеги гьениб гӀахьаллъи гьабизеги, Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, гьаб нилъеда тӀаде щолеб бугеб лъун бугеб РабигӀул аввал моцӀ, нилъее авараг вокьун, ай вокьи кӀалалъ абун гуреб, унго-унгояб къагӀидалъ, нилъер щибаб лага-сан рухӀалъе, цинги гьединаб къагӀидалъ рокьи аварагасдехун загьирги гьабун, гьеб къагӀидалъ авараг кӀодо гьавизе, цинги гьаб моцӀалда жаниб нилъеда жиб тӀаде щолеб, Аллагьас киназего сахлъиги кьеги, тавфикъги кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.